Ҫӗршывра 29-мӗш хут Раштав вулавӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен унта 10-мӗш ҫул хутшӑнать. Кӑҫалхи вулавсен уйрӑмлӑхӗпе Алексей Енейкин паллаштарать. Чӑваш Ен митрополийӗ, культура тата вӗренӳ министерствисем пулӑшнипе йӗркелекен ӗҫ-пуҫ кӑҫал халӑха ытти чухнехи пек йышлӑ пухаймасан та Раштав вулавӗсен пӗлтерӗшӗ ӳссе кӑна пырать. Кӑҫал ӑна Александр Невский ҫветтуя халалланӑ. 13-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ аслӑ кнеҫ ҫӗршыва йывӑр вӑхӑтра тутар-монголсенчен упраса хӑварма пултарнӑ, ҫавӑн пекех православи тӗнне ҫирӗплетнӗ. Пурнӑҫран уйрӑлсан та халӑха тӗлӗнтерме пӑрахман вӑл. Вилнӗ хыҫҫӑн тепӗр 117 ҫултан Александр Невский вилтӑприне хускатакансем ҫар пуҫлӑхӗн ӳчӗ ҫӗрменнине асӑрханӑ. Ун хыҫҫӑн 166 ҫултан ӑна ҫветтуйсен йышне кӗртнӗ. Ҫав вӑхӑтранпах аслӑ кнеҫ Раҫҫей патшалӑхӗн хӳтӗлевҫи шутланать. Турӑ пулӑшнипе пирӗн патшалӑх ҫавӑн пекех упранса пытӑр тесе унӑн ӗҫсене астуса пирӗн Александр Невский ҫине пӑхса хамӑрӑн та хамӑрӑн патшалӑха юратас пулать, юратмалла. Ҫавӑн пирки, ҫавӑн ҫинчен. Тата вӑл святой пулнӑ, святой пурнӑҫпа пурӑннӑ. Ҫавӑн ҫинчен те манмалла мар. Ҫавна пула эпир паян пуҫтарӑнтӑмӑр та. Раштав вулавӗсен тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен пуянрах тӑвасси. Вӗсене историпе тӗплӗнрех кӑсӑклантарса Тӑван ҫӗршыва тивӗҫлипе хаклама вӗрентесси. Ҫавӑнпа та ку пархатарлӑ ӗҫре культурӑпа вӗренӳ министерствисен тӳпине те палӑртмалла. Ҫак вулавсенче педагогсем шкулсенче ачасене паракан тӗн пӗлӗвӗн иртнӗ ҫулти кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Раштав вӗрентӳ вулавӗсем питӗ мӑнаҫлӑ, питӗ кирлӗ мероприяти. Мӗншӗн тесен пирӗн педагогсене ҫак вулавра вӗсем тухса калаҫни, хӑйӗн докладне туни, вӗсен хӑйсен квалификацине палӑртни тата хӑйсен компетенцине туса илнине палӑртать. Тухса калаҫнисӗр пуҫне вӗсен статйисене пичетлетпӗр. Пухса ҫакӑн пек статьясем пуххи тӑватпӑр. Чӑваш Енри Раштав вулавӗсене ҫулсерен 300 ытла ҫын хутшӑнать. Ырӑ пуҫарӑвӑн усси куҫкӗрет. 10 ҫул каялла шкулсенче кашни виҫҫӗмӗш ача кӑна православи пӗлӗвне суйланӑ пулсан, иртнӗ 5 ҫулта ҫак кӑтарту икӗ хут ӳснӗ. Ҫавӑн пекех республикӑра 100 ытла вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне ачасем ыркӑмӑллӑх акцийӗсемпе тӗрлӗрен православи конкурсне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисене Шупашкарпа Чӑваш Ен епархийӗн вӗрентӳ ӗҫӗпе паллаштаракан фильм кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зинаида Паршагина, Виктор Степанов.